Lam kevang atum sitame dopiklang, nanglitum sitame vang-iknoi, lapu adim dolang, lapu kesang chetchetlo, nanglitum aphrang la adim nang lapu asap kesang chetchetlo. Kethur abang iphu thela kachalo. Kethur abang ko lang dak ko, kesang abang le lapu asap ko, ini lo asap lang chetchetlo, lapen kevangji atum sitame adim abang lapu pen kedam ta choklo, lapu tovar pen kedam ta choklo. Lasi ahokpet alam abangke laso solar project kapangni, non lahai biogas pi ne dak kaprek kaprek a-factory industry nangpangni pen ilitum chiri suri kre narkep, lapu adim do, mane longle tangke theke pek pen, adim Karbi Anglong arat pilo ale kelong ye, lalim pame nanglang. Lapu sitame rat along, Karbi Anglong along kethe kethe atum do, kethe kethe atum do. Alangtum pen chingki chethan pame, alam rang en pame. Laso along ilitum pi sita Karbi Anglong arat si ale dopo pu alam abang alanglitum thanpik lar tha. Thang alam atum pik lar, pin pen, arju pin pen ason longle pin pin kira alanglitum sitame sihet pen kepathan pini Himanta Biswa Sarma ta Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong arat aphan ilitum arju nang. Alangli jongsi ave pulo tangte neli chohang ko ilitum, ilitum nang bela. Alongle pek-etlo, pi-etlo. Non ke vanlok chotlo. Lasonsi non ke cheplai. Labangso itum ke ahemphu kali mate. Labangso aling hang aling kena adim along chohang ko ilitum, lason lo ma, klempo ke. KSA along klem padu abangphu ajak dingphu pen kachesong. Lasi lapuson aphi chiru re pin neli kachinghon kehai Borim Tisso alangliphan sitame chihet pen kepathan ponji aphansi choningri pon-iklo. Ha North Korea, China along ason dak Karbi Anglong Autonomous Council along lason nangkacheplang abangke lake itum kroi nangne Karbi Anglong arat ta. Lapen ahok ahok dictatorship pu abangke non lasi along kitun kri. Non Selabor Bey kehai tame la China along Tiananmen Square along kachesong atum aphan pi koi popo den. Laso alam alanglitum pinpur. Kachesong atum avedet nangji. Lam kakinde atum avedet nangji. Kopima alanglitum keklem, kopima kachingvai, me non, me non, chekroidun thai nangji, punon kamatha. Lapuson akamatha, lapuson aning angthin lake, lahelo nelitum ahin. Aphan ta methang asai pachiklem ponlo na. La akaprek a-leaders atum abangke ajongan kapatebok dun dun ji aphansi neli ahin pen choningri pon-ik-rimlo. Lapen non kapathan ponji youth pen alangli sitame inutlo, kem chepadukpik abangphu, ilitum along do, akehai sir Borim Tisso alangliphan sitame chihek pen kepathan ponji aphansi neli choningri ponlo. Kevangji lang arni ilitum kopi keklem kopi kedam pensi ilitum armo o muchot pen kachesong pen labangso PGR VGR along eviction pen tima labangso alamthe kepathan ponji aphansi neli chihek pen alangliphan choningri ponlo. Choro lo. Neliphan apuson apor nangkipi pon thek apot. Lasi aphrangsi neli bangso PGR VGR along eviction po pu nangkechak. Non anta papleng pedet bangso ningkan isi. Lasi ilitum kepeng ya longri ping lo pela. Sita pini bangso amei along nangketongdun. Jilangso arat. Lapen council kachiri atum hang aling hang aling klem tap. Lapen dak Diphu rongsopi along kedo arat do-an aphan sitame neli aphrangsi kachesong kardom si pajirlo, kardom. Lalo ilitum